Espera. Tállalo hacia afuera. ¡Wow! ¿Sabes cómo ganar con navajas? Dejas que te corten. Pero que te corten algo no indispensable mientras tú les cortas algo vital. Y luego dices algo cool como... chica equivocada, momento equivocado. Chica equivocada, momento equivocado. ¡Qué ruda! ¿Verdad? Yo no me metería con ella. Ni yo. Escucha, debemos hablar de que fuiste al pueblo. Creo que no entienden lo feo que es sentirse atrapada. No estás atrapada aquí, pero no confiamos en las personas. No, solo no confían en mí. Y esperan que yo confíe en ustedes. ¿Por qué no me dejan ser libre? Porque no puedes. Ay, qué bien salió. ¿Qué le está pasando? Tiene 14. Sí, ¿Olvidaste qué es tenerlos? lo recuerdo. No podemos tenerla aquí para siempre. Si no resolvemos esto, se va a ir mucho más allá del puente. Si la encuentran, no la volveremos a ver. Tenemos que protegerla. Es nuestro trabajo y eso haremos. ¿Protegerla y cómo? Encerrándola en la casa. Se hace preguntas. Preguntas que no podemos responderle. ¿Quiere saber quién es? ¿Quién era Charlotte Lockwood? Seguí a Grady a su casa. Tenías razón. La raptora ya tiene una cría. Pero oye, hay algo más. También tiene a la niña que buscan.